Wiesz, co robi ten miś? On odpowiada żywotnym potrzebom całego społeczeństwa. To jest miś na skalę naszych możliwości. Łubu-dubu, niech żyje nam prezes naszego klubu, niech żyje nam. To śpiewałem ja, Jarząbek. Wytrzymam! Permanentna inwigilacja! Kiedy rano jadę 18, chociaż ciasno, chociaż tłok, patrzę na kochane moje miasto, które mnie zadziwia co krok. Bo tu Marszałkowska i trasa WZ, krakowskie przedmieście i tunel i wnet. Na prawo most, na lewo most, a dołem Wisła płynie. Tu rośnie dom, tam rośnie dom, słodzili na godzinę. Gdybym ja miał 4 nogi, 2 długie nogi, 2 krótkie nogi. Gdybym ja miał 4 nogi, 2 długie nogi, 2 krótkie nogi. Gdybym ja miał 4 nogi, 2 długie nogi, 2 krótkie nogi, to bym ja mógł, Boże drogi, raz być wysokim, raz niskim być. Gdybym ja miał 4 nogi, 2 długie nogi, 2 krótkie